Orubwana mukuru wa Kazo Parish Rev. Father Deo Mugisha yashaba abakristo kugyendera omu kigambo kya Ruhanga babaase kuraba omu mwaka ogu. Mwijure amaani ga Mutima Orikwera. Mwena nimbakiira ahabw'omushomo ogu ogwa Catholic Charismatic Renewal ogubaire gugyendereire okwakiira abantu hamwe n'okubeegyesa na muno muno oku bashemereire kuba nibaimuka. Omutwe gw'omushomo nigugira ngu Mpimiwe, Imuka, Hama, Gira amaani, Oyemerere, Reeba Naakweta. Mbwenu mwena mbe nimwetwa okubagana aha Kigambo kya Ruhanga Tataitwe eky'amagara hamwe n'eky'omutima. Reero mutungye amaani g'okuruga aha okumariiriza omwaka ogu kurungi, mukataaha kurungi omu kiro kikuru kandi mukaakiira omwaka musya. Omu biro by'omushomesa, Genereza Mwesigye yaahiga abakazi n'abashaija okwetantara ebikorwa bibi omu biro by'amazaarwa ga Yesu. Abakazi ba parishi ya Kazo nikinshaasha Mutima Orikwera akaija kuhunduuza ekereziya mazima okeshanga hati oriyo nozaayana oine engamba oburofa bwa sitaani akabukusiiga okabura kumanya akiire k'okugira ngu ekereziya nekwetaaga. Esente okazimarira omu baara n'obwamaraya. Omu muringo nigwo gumwe, Rev. Father Ronald Kamukama yaashaba abantu kuguma omuri Mukama ahabw'okuba niwe byona. Tuzire kubagambira bamwe kutoora ngu wareeba waruga ahari Ruhanga, wareeba waremwa kushaba, mbwenu manya ngu ebintu byakukiza amaani. Tubafaza twehangaane omu ma parishes tureeba ngu eshaara nk'ezi zaabaho. Ori Coordinator w'omushomo ogu, Mumpe Richard yashoboorora ekigyendererwa ky'omushomo ogu. Kutambura hamwe na Ruhanga oku barikubaasa kukuza okwikiriza kwabo omuri Ruhanga kandi abantu boona babaasire kwakiira okushemererwa munonga abantu baingi baakira n'abamwe ababaire bainemu obugwiraro, obugwiraro bwagyenda kandi abantu boona baakizibwa. Abakristo nabo baashoboorora oku omushomo ogu gubahwereire omu maka gaabo. Abantu abatarikukira kwenyegyera omu konfurensi nk'egi nainga omu nteerane nk'egi omu rurimi rwaitu nimbahabura ahabw'okuba kuruga nk'orwakana kuhika erizooba Ruhanga atwire naatuteekamu ebintu birungi munonga kandi tusevingire ekintu kihango munonga ahabw'okuba waaza kubara ebiro bina bitaano ebi tumazire aha waaba ori omu bintu eby'ensi ori omu mabaara ori omu tawuni nkaaga nooshanga osohwize sente nyingi munonga kwonka ebiro nka bina ebi ebi twamara aha Noshanga otasohwize, osanga osevingire. Patri na Mwana na Mutima Orikwera. Amiina. Gashakwa Siima Naume omuri Kazo ahabwa Sky TV, Ag'ensho.